Bonjour à toutes et à tous. Très heureux d'être avec vous. Բարև բոլորին, շատ ուրախ եմ, որ ձեր հետ եմ կրկին այս առավոտ եւ կարող ենք Աստծուն փառաբանել եւ լսել Աստծո խոսքը. Très heureux d'être avec vous pour pouvoir aussi partager la parole de Dieu. Et vous savez, parfois on pense savoir les choses. Mais quand on est confronté à des situations qui sont difficiles pour nous de gérer, on se rend compte que on a des choses encore à apprendre. Երբեմն մտածում ենք, որ ամեն բան գիտենք, կամ մտածում ենք, որ ինչ-որ մի բաներ գիտենք եւ պահեր է ստացվում, որ ինչ-որ դժվարության, փորձության մեջ ենք ընկնում եւ տեսնում ենք, որ այդքան էլ բանիմաց չենք, կամ այդքան էլ թեկուս այդ առարկայի այդ հարցի շուրջ բանը չենք տիրապետում։ Je voudrais qu'on puisse entamer sur les dimanches qui viennent une série sur la prière. Vous savez, en tant qu'Église, on peut avoir des périodes où on revient sur certaines séries, sur certains messages. Կուզենամ որպեսզի մի քանի կիրակի օրերի ընթացքում մենք աղոթքի շուրջ խոսենք եւ որպես եկեղեցի, որպես Աստծո զավակ, որպես քրիստոնյա պետք է որ մենք որոշ մտքեր, որոշ թեմաներ, որոշ քարոզներ վերադառնանք, կրկին խոսենք, կրկին քարոզենք, որպեսզի ինչ որտեղ ուշադրություն դարձնենք, թե կրկին մենք Աստծո հետ նույն հարաբերության մեջ ենք, նույն կարելի ասել կարգի մեջ ենք, նույն մտերմության մեջ ենք, թե ինչ որ մի բաներ կա, որ պետք է վերականգնենք, վերադառնանք. Et sur le sujet de la prière, je crois que on peut commencer par dire que c'est quand même le moyen que le Seigneur nous a donné pour pouvoir communiquer avec lui. Je ne sais pas par quel moyen toi tu parles avec le Seigneur. Et je vais poser un certain nombre de questions ce matin et on va voir les hommes, les femmes qui ont prié dans la parole de Dieu. Et on va écouter aussi des témoignages. Je vais appeler quelques personnes de venir devant et puis je vais poser des questions. Alors soyez prêts. C'est là que ça commence à... Le cœur va se battre puis on va dire sur qui ça va tomber. Mais on va voir que il y a des personnes qui ont eu une vie de prière et on a des choses à apprendre de ces personnes. Տեսնում ենք, որ Աստծո խոսքի մեջ շատ մարդիկ կան, ովքեր աղոթքի կյանք, աղոթքի հատուկ ժամանակ են վերցրել կամ աղոթքը մեծ դեր է խաղացել իրենց կյանքի մեջ, հոգևոր կյանքի մեջ։ Եվ կուզենամ, որպեսզի մի քանի կիրակի օրերի ընթացքում մենք կարողանանք վերադառնանք այդ մարդկանց, թե Աստվածաշնչի մեջ, թե վկայությունների միջոցով մենք կարողանանք նաև Աստծո տված օրհնությունները մեզ առաջնորդեն եւ կարողանանք զորանանք այս խոսքերով եւ այս քարոզով։ Le psaume 145, verset 18 nous dit Սաղմոս 145, 18-րդ խոսքը մեզ ասում է Psaume 145, verset 18 L'Éternel est proche de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité ou avec vérité. L'Éternel est proche de tous ceux qui l'invoquent,
de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. C'est vrai que si on doit faire un lien avec ce qui a été dit tout à l'heure et puis avec parabole des vierges sages et folles, on peut dire oui, il y en a qui sont avec le Seigneur, d'autres non. Il y en a qui pensent être avec le Seigneur, d'autres non. Il y en a avec qui le Seigneur a une relation, mais avec d'autres non. Il y a des personnes qui sont vraiment en relation avec le Seigneur, d'autres pensent être en relation avec le Seigneur, mais en réalité ce n'est pas le cas. Et le verset, ce psaume nous dit très clairement, le Seigneur est proche. Est-ce que ça veut dire qu'il n'est pas proche de tous ceux qui ne l'invoquent pas? Ou qui ne l'invoquent pas avec sincérité? Աստված մոտ է, Տերը մոտ է այն մարդկանց, ովքեր իր անունն են կանչում եւ իր անունը կանչում են ի սրտե եւ ուզում են, որ Աստված իրականապես լսի իր աղոթները եւ ինչ որ աղոթում են, ինչ որ խնդրում են, որպեսզի Աստված իրականապես տեսնի, թե ինչ ենք աղոթում. 145-18 սաղմոսն է. J'ai repris une citation que j'ai déjà peut-être pris. Elle nous dit chaque croissance réelle dans la vie spirituelle, chaque victoire sur les tentations, la confiance et la paix face aux difficultés et aux dangers, la tranquillité de l'esprit dans des périodes de grande déception et de perte, toute communion avec Dieu qui demeure réellement dépend de la pratique de la prière. Autrement dit, s'il y a une maturité spirituelle, s'il y a une profondeur spirituelle, s'il y a un discernement, s'il y a une compréhension, forcément la prière est là. Forcément la prière est présente dans la vie de ces personnes. Միտեղ կա որ վերցրել եմ կրկին խոսում է այս մասին եւ ասում է որ երբ որ տեսնում ենք մարդկանց կյանքի մեջ հոգեվոր հասունություն, երբ որ տեսնում ենք մարդկանց կյանքի մեջ հրաշքներ, երբ որ տեսնում ենք մարդկանց կյանքի մեջ շարժ, երբ որ տեսնում ենք մարդկանց կյանքի մեջ մտերմություն Աստծո հետ, աղոթքի պատասխաններ, անպայման այդ մարդկանց կյանքի մեջ աղոթքը մեծ դեր է կատարում։ Faudrait qu'on puisse ce matin se poser ces questions et la première question c'est qu'est-ce que la prière pour toi? C'est quoi la prière pour vous? Ինչ է աղոթքը քեզ համար? Gilbert, tu peux venir s'il te plaît? Hein? Tu veux pas venir? Ok. Tu veux pas nous dire qu'est-ce que c'est la prière pour toi? Très bien. Ավելացնելու բան չունեմ ասում է, ինչ որ ասվել է։ Անպայման. Attends. Il faut qu'on t'entende bien. Ce este Esther? Espes pai? Moș crezi la 5. Ավադասյալը փանը ամենադեն բայկարի մեջ է։ Les croyants sont toujours dans une lutte, dans un combat. Հավատքը հավատացյալին զենքն է եղել։ Et la foi, pour le croyant, c'est une arme. Ասկանելա։ Voilà, c'est ce que je voulais dire.
Céline, est-ce que je peux te demander de venir, s'il te plaît? Qu'est-ce que la prière pour nous? Կարնիկ եղբայր։ Ճանդանուշ։ Ինչ է աղոթքը քեզ համար։ Կարող ես գաս? Est-ce que je peux aussi demander une dernière personne, Mélissa, de venir? Avec toute la fatigue, elle a essayé aussi de tenir. C'est quoi la prière pour toi, Mélissa? La prière pour moi, c'est comme un moyen de m'assurer que Dieu est à côté de moi. Աղոթքը դա մի կարելի ասել ինձ համար միջոց է, որ հաստատ գիտենեմ, որ Աստված ինձ հետ է, իմ կողքին է։ On avait, lors d'une réunion du groupe de jeunes, j'avais apporté justement un message sur la prière. Եվ մի անգամ, երբ որ երիտասարդական ժողով ունեինք, ես այդ խոսքի շուրջ ուրեմն միտք ասեցի, քարոզ արեցի։ Et dans cet enseignement, on disait que la prière, c'était un moyen de communiquer avec Dieu. Եվ ասում ենք կրկին, որ այո, աղոթքը դա հաղորդակցվելու միջոց է Աստծո հետ, De lui parler. իր հետ խոսալու։ Et du coup, si Dieu, il est avec nous, Եվ ասեցինք, որ եթե Աստված մեզ հետ է, c'est pas possible qu'on passe toute une journée sans lui parler. հնարավոր չէ, որ մենք ամբողջ օրը անցնի եւ մենք իրեն հետ չխոսենք, եթե իրականապես նա մեզ հետ է։ Quand on vit dans la même maison avec d'autres personnes, Երբ որ մենք նույն տան մեջ ենք մեկ մարդու հետ, c'est impossible de pas se parler, sauf si on est fâché. անհնար է, որ իրեն հետ չխոսենք, բայց կարելի է, որ մտածել չենք խոսում, եթե ջղայնացած ենք մեկս մեկիս հետ։ Du coup, je me dis tout le temps, bah, aujourd'hui, j'ai pas beaucoup parlé à Dieu, il faut que je lui parle, parce qu'il est là, en fait. Եվ ինչ որտեղ ինձ ասում եմ իրոք է պետք է որ իրեն խոսեմ, որովհետև ինքը ներկա է, հնարավոր է որ երկար չեմ խոսեցել եւ պահը եկե որ խոսեմ իր հետ։ Je peux pas rester dans le silence s'il est à côté de moi. Չեմ կարող լռության մեջ մնալ, եթե ինքը իմ կողքին է։ Alors tout au long de la journée, j'essaye de lui parler, Ուրեմն ամբողջ օրվա ընթացքում ես փորձում եմ իրեն հետ խոսել, même si c'est court, même si c'est նույնիսկ եթե կարճ է, nույնիսկ եթե քիչ է, pour dire merci, pour dire ah, նույնիսկ j'ai եթե peur de ասեմ ça. շնորհակալություն, ես այս բանը չմտածեցի, չտեսա, Voilà, j'essaye de maintenir ce contact entre nous փորձում եմ որպեսզի այդ հարաբերությունը իրեն հետ պահեմ, pour ressentir Copper. tout le temps sa présence à côté de moi. որպեսզի միշտ զգամ իր ներկայությունը ինձ հետ։ Merci. Ah, bien sûr. La grâce existe, Gilbert. Allez. En fait, moi, la question que je me pose par rapport à la prière, Հարցը, որ ես ինքս ինձ տալիս եմ աղոթքի վերաբերյալ, est-ce que quand on prie, on arrive vraiment à croire que ce Dieu qui est, qu'on dit qui est majestueux, qui est très grand, qui est dans une autre այն է sphère, թե երբ որ աղոթում ենք, մտածում ենք կամ գիտենք, որ Աստված այն բարձրալ մեծ Աստվածը, հզոր Աստվածը, est-ce que ce Dieu il peut s'intéresser à nos petits détails, à nos petits problèmes? այդ մեծ հզոր մեծ Աստվածը կարող է հետաքրքրվել մեր փոքր խնդիրներով, Ah, parce que bon, quand on a un problème grave, bien sûr, on Bon, le fait croit est que Dieu répond, que Dieu écoute. որովհետև երբ որ մենք մեծ խնդիրներ ունենք, մեծ դիմումներ ունենք, մենք գիտենք, որ Աստված լսում է մեր աղոթքները, Et pour les petits détails, pour les petits soucis, pour les petits tracas quotidiens, peut-être que c'est plus difficile de croire que ce grand Dieu, on se dit peut-être entre guillemets, est-ce qu'il a que ça à faire de s'occuper de ce petit sujet բայց երբ որ շատ anodin? փոքր են մեր խնդրանքը, երբ որ փոքր բաներ են, հոգսերը շատ փոքր են, իրոք շատ փոքր բաներ են, մի պահ հնարավոր է որ մտածենք, որ այդ մեծ Աստվածը ժամանակ ունի դրանց վրա։ Voilà, moi c'est la question que je me pose. Je sais pas si d'autres. Դա հարցեր են, որ ինքս ինձ տալիս եմ։ Հնարավոր է որ դուք եք նման հարցեր տալիս։ Merci. Bien sûr, bien sûr. Attends 2 secondes, Laure. Il y a aussi Océane qui a levé la main. Elle va parler après, je vais te laisser la parole. Tu viens? Désolée Laure, j'ai levé avant toi. Moi je voulais répondre à Gilbert.
C'est une, Ուզում եմ պատասխանեմ c'est Ժիլբերին։ une bonne interrogation que tu te poses. Լավ հարց ես որ Mais moi, je crois ինքդ քեզ տալիս que ես, Dieu veut tout savoir de nous. Dieu veut tout de nous, en fait. բայց համոզված եմ, որ Աստված ամեն ինչ ուզում է մեր մասին իմանալ, Des plus petites choses aux plus grandes. փոքր թե մեծ, Et moi, j'ai pris cette habitude. C'est vrai qu'avant, quand j'avais un problème, եւ ես այդ սովորությունն եմ վերցրել, երբ որ խնդիրներ ունեմ, j'avais tendance à prendre le téléphone et appeler une amie ou quoi pour discuter, առաջի pour me հերթին vider. մտածում էի այդ խնդիրների մասին եւ զանգարում եմ մի ընկերոջ եւ իրեն ասում եմ խնդիրները, Sauf que j'ai remarqué que quand je faisais ça, բայց ես հասկացա, որ երբ որ այդ բանն անում եմ, bah, j'avais plus ce réflexe après d'aller en prière et de parler à Dieu. էլ այդ ռեֆլեքսը չունեի, որ գնայի առաջի հերթին Աստծուն աղոթեի։ Alors maintenant, quand j'ai un problème, Եվ հետո սովորեցի, ուրեմն դրանից հետո սովորեցի, որ երբ որ խնդրեմ ունեմ, ինչպիսի խնդրեմ էլ ունեմ, je parle au Saint-Esprit directement. առաջի հերթին Սուրբ Հոգուն եմ խոսում եմ Աստծուն։ Et nous, on a vraiment cette grâce, contrairement à d'autres religions. Nous, on ne suit pas une religion, on suit Christ. Եվ փառք Աստծո, որ մենք ունենք այդ հնարավորությունը մեր կրոնի մեջ, մենք Քրիստոսին ենք On հետևում։ n'a pas besoin d'un tapis ou d'un objet spécial pour pouvoir prier. Մենք կարիք չունենք ինչ որ մի տեղ, ինչ որ մի առարկայի, չէ, կարպետի, որպեսզի ինչ որ Աստծուն աղոթենք, չէ, մենք կարող ենք ազատորեն Աստծուն աղոթել։ C'est vrai que Dieu nous dit de rentrer dans notre chambre, de fermer la porte. Voilà, c'était pour vraiment avoir des moments intimes avec lui, mais on a cette grâce même si on est dans la voiture, dans la douche, voilà, dans des endroits vraiment, voilà, en train de faire la vaisselle. Ճիշտ է որ Աստված մեզ հնարավորություն է տվել։ Ճիշտ է մեզ ասում է Աստծո խոսքը, որ քո սենակը մտի, դուռը փակիր, բայց թեկուզ լինի մեքենայի մեջ, թեկուզ լինի որտեղ որ լինենք, դգործ անելուց, On a quand même cette grâce de pouvoir lui parler. այս շնորհն ունենք Աստծո կողմից, որ կարող ենք Աստծուն խոսել։ Et Dieu dit qu'il veut connaître tous nos problèmes, de déposer toutes nos Ասում է որ difficultés. ուզում է բոլոր մեր փոքր մեծ խնդիրներն իմանալ մեզանից, գիտենալ, խոսենք իրեն հետ։ Donc je pense qu'on a un Dieu de détails qui veut tout savoir. Ուրեմն հավատում եմ նաև որ Աստված թեկուզ փոքր բաները ուզում է Voilà. իրոք գիտենալ։ Merci. Oui, je vais juste donner alors et après à toi. C'est pour Gilbert, oui, mais je vais te donner quand même alors et après je te donne. On va suivre. Non, mais non, il faut que je traduise. Bonjour et merci pour ces interventions. Et oui, en fait, Շնորհակալություն այս բոլորի ուրեմն խոսքերի համար։ en fait, tout simplement, oui, je me disais, mais la prière, pour ma part, Ես մտածում եմ որ աղոթքը ինձ համար, de se décharger, comme dit le verset, de tous mes soucis, որ ես ամբողջովին իմ հոգսս իրեն եմ տալիս, tout simplement. Et je me disais, mais finalement, quand je le fais pas le matin, la journée elle se passe différemment. Ես Je suis pas տեսնում եմ որ déchargée, voilà. Ես տեսնում եմ որ երբ որ այդ բանը չեմ անում ամբողջ իմ բերը հոգսը ինչ որ ունեմ իրեն չեմ տալիս, ես զգում եմ որ առավոտը շատ ծանր է սկսում, դժվար է սկսում։ Voilà. Si je commence ma journée en déchargeant mes inquiétudes, Երբ որ սկսում եմ Ça- օրը առավոտվանից ուրեմն իրեն տալով բոլոր իմ հոգսերը, օրը լավ սկսվում է արդեն։ en me levant le matin, ben, la journée se passe différemment que si je ne le fais pas. Օրը սկսվում է եւ առավոտը սկսում է իրեն հետ ուրեմն աղոթելով, իրեն տալով բոլոր իմ հոգսերը եւ այդպես օրը կարող է Et շարունակել։ je pense à un détail, mais il y a tellement de détails finalement dans la journée. Ես կարող եմ մտածել փոքր բաների մասին, ճիշտ է, բայց այնքան փոքր բաներ կարող են լինել օրվա մեջ։ Je revenais avec ma nièce de Normandie lundi dernier, dans la nuit. Նորմոնդի էի ուրեմն։ Et avant, je me suis dit, Անցածուրպատ Seigneur, je te remets cette route qui est longue, Եվ ասեցի Աստծուն Տեր իմ Աստված այս ճանապարհը քեզ եմ հանձնում, որ Դնի- երկար է, de nuit, գիշերով, voilà, où je suis la seule à conduire. մենակ ես եմ որ վարում եմ մեքենան, Et ma nièce qui dormait à côté. Et bon, je commençais à fatiguer au bout de 2 heures. եւ իմ քրոջ երեխան ինձ հետ էր եւ հոգնած էի արդեն, իրոք զգում էի որ հոգնած էի, Mais j'ai remis le trajet de 4 բայց ամեն heures. դեպքում Աստծուն աղոթեցի, իրեն խնդրեցի, որպեսզի առաջնորդի ճանապարհը։ Et sur la route, je me disais, Seigneur, aide-moi à tenir jusqu'à Villers-le-Bel. Եվ ճանապարհին ասեցի Տեր իմ Աստված օգնի, որպեսզի մինչև տեղ հասնեմ Et Վիլիելբել։ ça s'est bien passé malgré ma fatigue. Եվ ամեն բան լավ անցավ, թեկուզ եւ հոգնած էի։ Merci Seigneur. Et le lendemain, je lis Փառքասու le եւ journal. երկրորդ օրը, որ արդեն կարտացի ուրեմն նորությունները, Et je lis donc sur la route. Carte Juste à après nous, il y a eu un gros accident en fait. նույն avec moi. ճանապարհին, Voilà. այնտեղ որ ես գնացել եմ, Et j'ai dit, մի ben, ժամանակ merci անց Seigneur.
Voilà. ինչ որ մի ավտովթար է եղել եւ Une Աստծո demi-heure après qu'on soit passé, il y a կես ժամ eu un անց accident. որ ես grave. հասել եմ տեղ նույն ճանապարհի մեջ ավտովթարը եղել Et j'ai dit, եւ en Աստված ինձ fait, փրկել merci է Seigneur parce qu'on est arrivé sain et sauf. Quoi. կարող եմ ասել որ Աստված ինձ օգնեց Աստված ինձ պաշտպանեց միջև որ տեղ հասնեին Voilà. Merci Laure pour ce témoignage et pour ton intervention. Céline. Bien les amis, merci pour les interventions, ça va Arlette, tout à l'heure personne ne voulait, maintenant tout le monde veut. Tiens. Bonjour à tous. Բարև բոլորին։ C'est vrai qu'on parle de la prière, Ճիշտ է որ խոսում ենք աղոթքի sauf qu'il y a մասին։ une chose, c'est vrai que la prière, c'est la communication avec Dieu. Աղոթքը ուրեմն դա կապն է, հաղորդակցությունն է, միջոց է որ խոսենք Աստծո Il y a հետ։ une autre chose derrière la prière, c'est que nous ne devions pas faire par mimétisme, en fait. Եվ պետք է հասկանանք որ աղոթքը դա օրակի կարելի ասել որպես կրկնություն չէ, ինչ որ մենք տեսնում ենք մեկին անելով եւ մենք կրկնում ենք։ Parce qu'auparavant, en fait, par rapport à une éducation, par rapport à le fait de lire la parole de Dieu, on a des enseignements qui nous disent qu'il faut prier sans cesse. Avant de sortir de la maison, il faut prier. Երբեմն լսում ենք աղոթեք անդադար աղոթել կամ տանից դուրս գալուց պետք է աղոթեք։ Et par habitude, on le fait systématiquement. Est-ce que nous sommes imprégnés par l'Esprit de Dieu ou nous le faisons juste pour dire que nous prions? Եվ հարցը հետեւյալն է, թե իրականապես մենք տանից դուրս գալուց աղոթում ենք, թե ուղղակի սովորության համաձայն ենք աղոթում։ Est-ce que nous devons prier juste parce que nous avons besoin de la protection divine alors que nous devons prier parce que nous savons que Dieu est souverain, que toute chose concourt bien de celui qui aime Dieu? Աղոթում ենք, որպեսզի Աստծո պաշտպանությունը ստանանք այդ պահին, թե իրականապես հավատում ենք, որ Աստված մեզ հետ է եւ ամեն ինչ էլ որ կատարվի, Աստված պետք է փոխի եւ մեզ դեպի մեզ համար բարին դարձնի։ Nous ne devons pas seulement attendre la protection de Dieu dans la prière parce qu'on nous le demande. Երբ որ աղոթում ենք, դա ուղղակի սպասում չէ, որ Աստված ուղղակի մեզ պաշտպանի։ Ça doit être un devoir en fait naturel. Ճիշտ է որ ինչ որտեղ բնական ոչ թե պայմանական ռեֆլեքս, բնական ռեֆլեքս դա սովորույթ պետք է լինի մեր մոտ, որպեսզի մենք աղոթենք, Pour pouvoir grandir, je crois que որպեսզի c'est մեծանանք։ par la prière que nous devons. En fait, c'est une soumission, c'est pas de l'esclavagisme, mais c'est une soumission parce que Dieu, il est notre Père. Հնազանդելն է Աստծուն եւ ոչ թե տրկանալ ինչ որտեղ, որովհետեւ Աստված մեր հայրն է Notre éducation, c'est ça, c'est de le prier, en fait. եւ պետք է հասկանանք, որ կարիք կա աղոթելու։ Voilà, c'était tout. Merci. Merci pour les interventions. J'ai fait ma prêche de ce matin. Je voudrais, avant de terminer, quand même continuer et vous poser d'autres questions. C'est pour moi, encore une fois, un des sujets les plus importants pour nous les chrétiens. Այս թեման աղոթքի կարևոր թեմաներից մեկն է մեր հոգևոր կյանքի, քրիստոնյայի կյանքի մեջ։ Եվ պետք է որ լսենք մեկս մեկից, թե ինչպես ենք հասկանում աղոթքը։ C'est pour ça, c'est très important aussi d'entendre comment l'autre vit la prière, comment l'autre comprend la prière, comment ma sœur, mon frère vit cette prière. Moi, j'apprends, moi, je suis nourri aussi à travers les témoignages, à travers ce que j'entends. Et parfois, on se pose des questions, c'est vrai. C'est vrai que parfois on prie, la prière peut être un moyen de se libérer d'une situation. Աղոթքը երբեմն կարող է ուղղակի միջոց լինի, որպեսզի այդ վիճակից դուրս գանք. Il n'y a pas de mal, vous savez, de prier pour une situation qui est insupportable pour vous, pour que le Seigneur vous libère. Il n'y a pas de mal. Maintenant, la question se pose, c'est est-ce qu'on remarque que on prie le Seigneur que dans ces moments-là? Je vous prends un exemple. Quand j'étais enfant, quand j'étais gamin, pour faire le lien avec ma prédication de dimanche dernier, pour pas que le prof m'appelle au tableau, surtout quand c'était le prof de histoire, je priais, alors que je connaissais le cours.
Je priais, ou parfois, je ne connaissais pas forcément, mais je priais que le prof ne m'appelle pas au tableau. Et parfois, le Seigneur répondait pour moi, en tout cas, il n'appelait pas. Encore une fois, cette question que je pose quand nous prions, est-ce que c'est le moyen juste pour que le Seigneur nous libère de notre situation? Là, c'est une petite situation. Mais est-ce que c'est qu'à ce moment-là que nous prions le Seigneur? Ou est-ce que ce sont ce genre de prières que nous avons? C'est ça la question. Հարցը հետևյալն է, թե երբ որ մենք աղոթում ենք, երբ որ վախի մեջ ենք, երբ որ դժվարության մեջ ենք, աղոթում ենք, որպեսզի Աստված մեզ պաշտպանի, մենակ նման աղոթներ ենք անում Աստծուն, թե իրականապես աղոթքը դա մեր հոգևոր կյանքի մասն է կազմում։ À ce stade, j'aimerais vraiment qu'on se pose cette question de est-ce que nous prions pour que le Seigneur nous protège, pour que le Seigneur nous donne des réponses, ou est-ce que ça fait partie de notre vie de chrétien, de notre vie de croyant, la prière? C'est ça en fait la question que j'aimerais qu'on se pose. Je continue encore à poser d'autres questions. Comment dois-je prier? Est-ce qu'il y a une façon de prier, les amis? Quand il faut est-ce que je dois prier debout, allongé? Est-ce que je dois faire des prières longues, des prières courtes? Est-ce que je dois rester 10 heures debout, 2 heures assis? Comment je dois prier? Est-ce que ça suffit si je prie juste au nom de Jésus? Il y a des versets sur ça. Jusqu'aujourd'hui, vous n'avez rien demandé en mon nom. Demandez en mon nom et vous recevrez. Ինչպես ենք մենք աղոթում? Ինչպես պետք է աղոթել? Կանգնած, նստած, պառկած? Il y a quelques années de cela, un pasteur disait qu'il a été critiqué par beaucoup de... Comment je vais les appeler? D'hommes d'église, on va dire ça. Je vais appeler ça comme ça, d'hommes d'église, de femmes d'église. Des personnes qui le critiquaient parce qu'il avait fait une prêche en disant que je peux prier, quand je suis assis sur le canapé, je peux prier. Et puis il a été critiqué pour ça. Երկար տարին առաջ մի հովիվի քարոզ լսեցի, որ ասում է, որ իրեն դեմ խոսքեր են ասել, այսինքն հակառակ բաներ են խոսել, երբ որ ինքը քարոզի ժամանակ ասել է, որ կարող եմ աղոթել նստած just միայն իմ ցենակի մեջ եւ ուղղակի աղոթեմ Աստծուն նստած։ Եվ նրա դեմ բաներ են խոսացել, եկեղեցականներ այսպես ասած, թե ինչպես կարող ես ուղղակի նստես քեզ համար ոտդ ոտքի դնես ու ավեսով աղոթես, ինչպես կարելի է այդպես աղոթել Աստծուն։ Թե la question à se poser, հարցը իրականապես ինչպես աղոթել Աստծուն։ Խոսքն ասում է Հիսուսի անունից, Հիսուս Քրիստոսն ասում է, չէ, մինչև հիմա ոչ մի բան չխնդրեցիք իմ անունից, դրա համար չստացաք, հիմա խնդրեք իմ անունից եւ պետք է տրվի ձեզ։ Բայց հարցը հետեւյալն է. ինչ որ խնդրում ենք Հիսուսի անունից ստանում ենք, ինչ որ աղոթում ենք Հիսուսի անունից ստանում ենք։ La question à se poser, c'est toutes les questions, toutes les prières, toutes les demandes, toutes les requêtes que je fais à Dieu au nom de Jésus, est-ce qu'il y a une réponse positive? Pas forcément. Pas forcément. Puisqu'il y a une autre parole qui nous dit aussi que si les paroles de Jésus demeurent en moi, si je prie au nom de Jésus et quand je prie au nom de Jésus, Jésus nous dit, si mes paroles demeurent en vous et tout ce que vous demandez en mon nom, là il vous sera donné. Ոչ ամեն Հիսուս Քրիստոսի անունով աղոթած աղոթները չեն ստանում։ Որտեվ գողերն են կարող են խնդրել Հիսուսի անունից, գիտեք։ Ավազակները տարբեր մարդիկ կարող են Հիսուսից տարբեր բաներ խնդրեն։ Vous savez, des voleurs, les cambrioleurs, enfin, des personnes peuvent demander au nom de Jésus toutes sortes de choses. Hein. C'est pas parce que tu dis le nom de Jésus et puis ça y est, c'est un nom magique comme ça. Mais il dit si les paroles que vous entendez
Եթե իմ խոսքերը որ լսում եք իրականապես ձեր սրտերի մեջ են, այդ ժամանակ խնդրեք իմ անունից։ Si les paroles que vous entendez, si les paroles que je vous donne demeurent en vous, si ça, une des conditions de comment prier, c'est aussi avoir les paroles de Christ en moi. Un autre passage nous dit, si nous demandons selon sa volonté, մեկ ուրիշ պայման կարելի ասել, երբ խնդրում ենք Աստծո կամքի համաձայն. Voici une question très compliquée. Comment connaître la volonté de Dieu? Ահա դժվար ինչ-որ մի հարց, ինչպես ճանաչել Աստծո կամքը, ինչպես գիտենալ Աստծո կամքը։ Vous savez, parfois je demande à mes enfants de prier à table pour manger. Il y a toutes sortes de prières. Je reviendrai forcément tellement de choses à dire, mais comme je vous ai dit, les dimanches à venir, on va revenir sur ce sujet. Mais j'aimerais juste relever quelques points. Parfois, on entend des prières des personnes qui font des longues prières et puis des prières qui n'ont rien à voir avec le sujet. Alors que le sujet est déjà donné. Je vous donne un exemple, comme je disais. Je demande à une de mes filles, par exemple, de prier pour manger. Puis elle commence à prier, et puis elle va prier. Bon, je prie pour ma copine qui est malade, je prie pour ma tante, je prie pour ça, et puis on est là en train de manger, on voudrait manger, et certains diraient, mais c'est mignon, elle prie pour sa tante, c'est vrai. Mais la question à se poser, il n'y a pas un autre moment pour prier. Et parfois, on entend aussi des chrétiens à qui on demande de prier, et puis on entend toutes sortes de prières, sauf le sujet, ou bien un petit peu le sujet, puis après, c'est comme si on se perd, ou bien c'est comme si on ne sait pas prier sur ce sujet longuement. Enfin, c'est pas une question de longue ou courte, mais au moins de se poser et prier sur ce sujet. Et une autre question que je me pose dans ces cas-là, c'est est-ce que la personne a aussi une vie de prière? Est-ce qu'il y a un autre moment, cette personne prie pour les sujets que cette personne prie à ce moment-là? Vous me comprenez, vous me suivez ou pas? Parce que si j'ai passé toute ma journée, par exemple, à prier pour l'église, et si on me demande de prier, je sais pas moi, pour la France, j'ai tellement prié pour l'église ce jour-là. Je veux dire, là, je ne suis pas concentré sur l'église, je vais prier pour la France, pour autre sujet. Vous me suivez ou pas? Si j'ai tellement prié pour les ados, et qu'on me demande de prier pour les parents, ou, je sais pas moi, pour les pasteurs, je vais prier pour les pasteurs, et pas forcément pour les ados. Parce que j'ai déjà prié pour les ados. Երբ որ լսում ենք մարդկանց աղոթները, երբեմն կարող ենք տեսնել, թե այդ մարդիկ իրականապես աղոթքի կյանք ունեն, թե չէ։ Օրինակ եմ բերում։ Երբեմն մարդկանց խնդրում ենք, որպեսզի աղոթեն, եւ աղոթքի ժամանակ այդ մարդիկ տարբեր սյուժեներից, տարբեր թեմաներից աղոթում են եւ շատ քիչ այն թեմայի, այն սյուժեի, այն թեմայի շուրջ, որի համար խնդրել ենք, որ մարդը աղոթի։ Հարցը հետեւյալն է. իրականապես կամ լսում ենք, թե ինչի թեմայի շուրջ պետք է աղոթենք, ինչ թեմայի շուրջ, կամ իրականապես այդ մարդը աղոթքի կյանք ունի, թե չէ, կամ այդ մարդը, որ այդ պահին աղոթում է տարբեր թեմաների շուրջ, ինքը աղոթքի կյանք ունի, թե չէ։ Եվ հազար անգամ կա հնարավոր է, որ տարբեր թեմաների շուրջ, եթե ես արդեն աղոթել եմ, օրինակ եմ բերում, երեխաների մասին ամբողջ օրը, եւ իրիկունը ինձ խնդրեն, որպեսզի ես աղոթեմ հովիների համար, ես չեմ կարող շարունակեմ իմ աղոթքը, այսպես ասած, աղոթեմ հովիների համար եւ հետո միանգամից խնդրեմ երեխաների համար, չէ։ Ես կաղոթեմ միայն հովիների համար։ Qui peut prier, les amis? Qui est-ce qui a le droit de prier et demander à Dieu? Of կարող է աղոթել։ Ով որ կվստահի, la personne qui fait confiance
Là, ça fait partie des obstacles de prière. Il y a des obstacles de prière. Il y a des choses qui nous empêchent que nos prières soient efficaces. Et ça en fait partie. La Bible nous dit, si tu n'as pas la foi, tu n'es pas agréable à Dieu. Tu ne peux pas venir devant Dieu si tu n'as pas la foi. Si tu peux pas juste dire, en fait, il est là, il entend tes prières. Là, ça fait partie des obstacles. Mais qui peut prier? Est-ce qu'on pourrait dire tout le monde peut prier? Si on connaît Dieu. Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. C'est une façon de se soumettre à Dieu quand Dieu nous demande, la sœur nous dit, de prier pour ne pas entrer en tentation. C'est aussi une façon de se soumettre à lui, à sa parole. Je vais juste résumer, les amis, ce matin. Ça a été dit à travers les témoignages, à travers les personnes qui ont pris le micro, qui ont dit, c'est vrai que si on réalise réellement que nous sommes des enfants de Dieu, que grâce à Jésus, nous pouvons venir dans sa présence et librement prier, il n'y a pas de démarches administratives à faire. Si je veux voir aujourd'hui le président, peut-être qu'un jour, je ne sais pas, dans quelques mois ou dans quelques années, il va me permettre. Si je veux voir, je ne sais pas moi, le roi d'Angleterre, peut-être que je vais avoir accès un jour, peut-être. Mais la question à se poser, si le fils du président veut le voir, est-ce qu'il va passer par toutes ces démarches? Il va le voir direct. Եթե հարցը հետևյալն էր, թե ով կարող է աղոթել։ Որպես Աստծո զավակ, որպես քրիստոնյաներ, որպես հոգևորականներ, կարող ենք մենք բոլորս աղոթել։ Եվ ինչ որ հատուկ պայմաններ պետք չեն դրա համար։ Միտքային էր, թե եթե ես ուզենամ նախագահին տեսնեմ, հնարավոր որ մի օր ինձ թույլ տան տեսնելու։ Բայց եթե նրա որդին ուզենա իրան տեսնելու, ոչ մի պայմաններ, ոչ մի ժամանակ պետք չէ դրա համար։ Եվ իմ Աստված, որպես իմ հայր, ես կարող եմ իրեն տեսնել առանց ինչ-որ տարբեր պայմանների կամ ժամանակների։ Maintenant, quand je suis dans la présence de mon Père, et je reviens à ce que je disais tout à l'heure, c'est pas parce que je suis dans sa présence que mes prières sont tout de suite répondues et j'ai eu tout ce qu'il faut. Non. Et c'est pas parce que j'ai prié tellement bien, tellement construit, tellement ce qu'il faut et tout ça avec les belles paroles que ça y est. Et que c'était de langue ou court. Non. Dieu va forcément regarder le cœur. Merci, Silanouche Kouj. Forcément. Et c'est lui qui décide oui ou non. C'est pas parce que je suis dans le truc et que je pense que ça y est, c'est la fin, qu'il va dire, oh, le pauvre ou la pauvre. Il sait ce qu'il faut pour nous. Երբ որ ես Աստծո ներկայության մեջ եմ, չի նշանակում, որ իմ բոլոր աղոթներս Աստված լսեց եւ Աստված կատարեց եւ Աստված պատասխանեց։ Ոչ, ժողովուրդ։ Նա իր կամքը ունի եւ ես չեմ կարող ինչ որտեղ իմ մտքերով, ինչ ցանկություններ, թեկուս երկար կամ կարճ աղոթներով կամ զորավոր աղոթներով փոխեմ իր կամքը։ Նա ինքն է որոշում ինչ է մեզ պետք, երբ է պետք, ինչպես է պետք, ում միջոցով է պետք։ Եվ պետք է հասկանանք, որ իրեն իրականապես ամբողջովին պետք է ենթարկվենք, հնազանդվենք, ինչպես նա ուզում է։ Եվ Աստված տեսնում է մեր սրտերի մեջ, թե ինչ նպատակով ենք մենք աղոթներ անում։ Seigneur voit en fait quelles sont nos intentions, quel est le but de nos prières. Comment est-ce que nous venons dans la présence de Dieu? Jésus va critiquer sévèrement ceux qui prient dans les place publique. Mais ça ne veut pas dire qu'il ne faut pas prier aussi dans l'église à voix haute. Comprenez, hein? Mais il va les critiquer parce qu'il connaît leur cœur, justement.
Je vous ai donné ce témoignage. Un frère, pendant de longues années, un pasteur avait du mal à prier dans l'église à voix haute parce que il disait non, mais si je fais ça, il m'a dit de rentrer dans ma chambre et puis prier. Il m'a pas dit de prier comme ça. Mais en parlant, on se parlait, on se disait, mais frère, quand tu pries, tu peux aussi encourager la sœur ou le frère ou la personne qui peut entendre ta prière, et puis on peut encourager les personnes comme ça. C'est vrai, c'est une bonne chose. Maintenant, quelles sont les intentions, encore une fois, quand nous prions? Quelqu'un disait, c'est pas le marché, on vient chercher ce qu'on veut et puis on rentre à la maison. Երբ կարիքների մեջ ենք, գալիս ենք շուկայի նման, մենք ինչ որ ուզում ենք, վերցնում ենք, գնում ենք տունաղոտ կա այդպես չէ։ Mais vous avez remarqué quand même une chose, c'est que régulièrement, ce sont des temps difficiles qui nous poussent un peu plus à rentrer dans une prière intense. Vous remarquerez. Moi, je me dis, utilisons les temps peut-être faciles, entre guillemets, pour avoir plus d'armes, être un peu plus fort, pour être armé pour des moments difficiles. Pour des moments difficiles, peut-être, il faut renforcer les choses, mais quand nous sommes dans des moments faciles, dans des moments où il n'y a pas beaucoup d'adversité, soyons forts, renforçons, enfin, faisons des musculations de prière. Des biceps, des triceps, des abdos, allez-y. Non, mais c'est pas... Comprenez ce que je veux dire ou pas? Parfois, on est dans des prières, dans des moments de prière et on s'endort. Parfois, vous prenez des personnes qui n'ont... Ça fait longtemps qu'ils n'ont pas fait de sport et je vise personne, je regarde personne. Et tu lui dis, allez, 10 km là tout de suite. Ou allez, 10 pompes là tout de suite. Oui! Au bout de 500 mètres, qu'est-ce qui t'arrive? Mais fais la même chose tous les jours. Au bout de quelques semaines, au bout de quelques mois, vous allez voir que ça va devenir plus facile, petit à petit. Entraînons-nous aussi à la prière. On parlera de la vie de Paul, sa vie de prière. On parlera de la vie de Jésus, sa vie de prière. On parlera d'autres personnes aussi qui ont eu cette vie de prière. Իսկ ուզենամ որպեսզի մենք խոսենք աղոթքի մասին եւ տեսնենք այնպիսի մարդկանց, ովքեր աղոթքի կյանք են վարել, հոգեվոր աղոթքի կյանք են ունեցել։ Պողոս առաքյալին պետք է տեսնենք, Հիսուսին պետք է տեսնենք, ուրիշ մարդկանց տեսնենք, թե ինչպես են իրենց, երբ որ գրում են աղոթքի մասին, ինչպես են նրանք ապրել իրենց աղոթքի կյանքը։ Աղոթքով ինչպես են նրանք առաջնորդվել։ Parce que c'est facile de dire juste, oui, à prier, prier sans cesse. Mais on va voir comment eux, ils sont vécus. Comment ils ont vu. Comment est-ce que l'apôtre Paul parle de prière. Et de quelle prière il parle. Comment il parle. Il y a toutes sortes de prières que l'apôtre Paul va parler. Alors, pour terminer, ce que je voudrais qu'on puisse faire cette semaine, c'est de peut-être prendre des temps particuliers. Ou des recherches, pourquoi pas. Sur ce thème de la prière. Prendre du temps de prier, oui. Mais encore concentrer un peu plus sur la prière. Notez peut-être des versets sur la prière. Peut-être encourager quelqu'un en envoyant un verset concernant la prière. Peut-être prendre toute une semaine pour prier pour une seule personne. Et témoigner comment le Seigneur a changé une situation parce que vous étiez aussi dans cette vie de prière. Mais pas dans une démarche de prière égale magique, un moyen magique, non. Mais communiquer la vie. Communiquer ce moyen qui est extraordinaire qui nous est donné. Pour s'encourager mutuellement et puis grandir aussi, le connaître encore plus. Le Seigneur est tellement infini, tellement grand, on ne s'arrêtera jamais à le connaître un peu plus.
Chaque jour, on peut le connaître. Et la prière est un moyen de le connaître, oui. Շարունակենք ուրեմն այս շաբաթվա մեջ կխնդրեմ, որպեսզի ժամանակ վերցնենք աղոթքի եւ հնարավոր է նույնիսկ գրի առնենք այն տեղերը, որ աղոթքի մասին են, հնարավոր է որ քաջալերենք, հնարավոր է մեկին ուղակի խոսք ուղարկենք կամ մեկի համար հատուկ այս շաբաթվա ընթացքում մեկ մարդու համար կամ մի ընտանիքի համար աղոթենք յուրահատուկ ձևով։ Եվ մեկս մեկից քաջալերենք աղոթքով, որպեսզի մեծանանք նաև հասունանանք աղոթքի կյանքի մեջ։ Vous êtes d'accord avec ce programme? Eh bien, on va terminer avec la prière. On peut se mettre debout, s'il vous plaît. Ah, c'est là, nous, aujourd'hui, tout est... Aïe. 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 Juste rappel que notre sœur nous dit que connaissons aussi encore une fois la puissance de la prière. Pour l'apôtre Pierre, il y a des personnes qui ont prié et puis il a été libéré quand il était dans la prison et continue à prier que le Seigneur puisse nous aider aussi, qu'il nous donne son onction, sa puissance aussi, qu'on puisse continuer à prier et qu'on soit fortifié. Amen. Prions tous ensemble, s'il vous plaît. Alléluia, Jésus. Alléluia, Seigneur. Alléluia. Alléluia, Jésus. Oh, Jésus. Seigneur, tu entends nos prières. Seigneur, tu entends notre désir de grandir aussi, Seigneur, dans la prière, de grandir dans cette connaissance avec toi et que ce moyen que tu nous as donné de prier, de communiquer avec toi, Seigneur, aide-nous à grandir, aide-nous à discerner, aide-nous à comprendre, Seigneur, comment, Seigneur, quand, qu'est-ce qu'il faut faire, comment il faut faire, mais Seigneur, premièrement, que nous puissions faire cette prière peut-être de David, sans de nos cœurs, sans de nos pensées, Seigneur, éprouve-nous s'il faut, Seigneur, et regarde si nous sommes peut-être dans un péché où on s'est égaré, mais ramène-nous, Seigneur, ramène-nous et on veut, Seigneur, que tu nous révèles les choses, qu'on puisse réajuster, Seigneur, nos façons de prière, comment nous prions, Seigneur. Cette relation avec toi, nous voulons vraiment l'améliorer avec toi, avec ton aide, que ton esprit soit en nous, sur nous, autour de nous, qui nous guide, qui nous aide, Seigneur, avec ta parole. Aide, nous voulons, Seigneur, être cette église qui prie, cette église qui a une vie de prière. Ces enfants, fils, filles, qui ont des vies de prière, qui ont une relation intime avec toi, Seigneur, c'est ça que nous voulons. Տեր Աստված, շնորհակալություն, որ մեզ հետ ես, շնորհակալություն տուր մեզ այս բնակավարի մեջ ավելի մեծանանք, Տեր իմ Աստված, այս աղոթքի կյանքի մեջ էլ ավելի զորանանք, տուր մեզ, Տեր, եւ ինչպես Դավիթ թագավորը կարող է աղոթել, այո, տես սիրտս, տես միտքս, թեկուզ փորձության մեջ քիս եւ որպեսի տեսնես, թե ես մեղքի մեջ եմ, որպեսի ինձ հետ բերես։ Ես իմ ճանապարհը գտնեմ դեպի քեզ, Տեր, եթե հեռացել եմ, Տեր, ինձ վերադարձու քո ճանապարհի մեջ։ Ես ուզում եմ քո ճանապարհի մեջ լինեմ։ Ես ուզում եմ, որ իմ աղոթքները քո կամքի մեջ լինեն։ Ես ուզում եմ, որ աղոթներս, Տեր, առաջնորդված լինեն քո Սուրբ Հոգով ինձ օգնիր, Տեր, իմ Աստված։ Շնորհակալություն, ես ուզում եմ եկեղեցի լինեմ, որ աղոթում է, ես ուզում եմ դուրս դեր զավակ լինեմ, որ աղոթում է, որ աղոթքի կյանք ունի, որ այս հարաբերություն ունի քեզ հետ։ Տեր օգնի ինձ, Տեր օգնի մեզ։ Մենք ուզում ենք, որպեսզի դու փառավորվես նաև մեր հոգևոր կյանքի մեջ աղոթքների միջոցով, Տեր։ Seigneur, merci encore une fois pour ce moyen que tu nous donnes. Nous ne voulons pas passer à côté. Nous ne voulons pas négliger. Mais nous voulons encore grandir. Que ton nom soit loué. Merci pour ton Fils qui est venu jusqu'à nous, qui nous a ouvert le chemin, qui nous a donné, Seigneur, la vie, le salut, le pardon. Merci pour ton Esprit Saint, merci pour ta parole. Merci Père Céleste. À toi la louange.
Փառք, պատիվ, զորություն, Alléluia. Amen. Amen. Amen, les amis. On peut prendre place. Կարող ենք նստել.